Baibal Cathiang kan rel hna lai. Deuteronomy dal 16 caang kua in caang 12 tiang ka vun rel lai. Thlaithar puai a biatlangpi cu thlaithar puai ti si. Zarh sarih nan rel lai. Nan rawl ṭuan domh ni in zarh sarih nan rel lai. Bawipa nan Pathian nih thluachuah aan pek hna ning in nan kut chung chuakmi chungin mah lungtho te pekchanhnak he cun Bawipa nan Pathian caah zarh hna puai cu nan tuah lai. Cun Bawipa nan Pathian nih a min umnak dingah a thim laimi hmun ah cun nanmah le nan fapa le nan fanu le nan salpa le nan salnu le nan khuachung i a ummi Levi mi le nan lak i khua a sami khual le pangei lo le nuhmei na hna he cun Bawipa nan Pathian hmaiah nan i lawm lai. Izipt ram ah sal nan rak si kha nan hngalh camcin lai i hi nawlbia hi hi nawlbia hna hi ralring tein zulh awk nan i zuam lai. Kum dang tawn, caan dang tawn i kan thlaithar zarhpini khi cu hlawptlo le sung hlunghlai ngai in kan tuah tawn nain tutan hi keimah pumpak i ka thinlung chung i ummi cu ka hrap cheu hi kaa lawm ko nain kaa lawm kho dih lo a ruang cu ram ṭha le ukpennak ṭha ahcun thlaithar hi Thanksgiving Day he hin an pehtlai in lunglawmhnak pekchanh ni an hman i ram a hmun dang ka dang i rian a ṭuan i chawlava a kawl i thilri a khongmi hna inn i an tlun caan tlamtling tein inn i tarnu tarpa inn a hngakmi hna he nuam tein asilole u deuh maw nau deuh maw cuka kan i tong hna lai, khaka ah kan i hmu hna lai, chungkhar tling tein Thanksgiving Day kan hmang lai an ti lio caan ah kannih cu zahan hrawng kha zan khuadei thawngpang kan theih tikah kan sangveng kan khuatlang in hmunkhat te i i pumh le lunglawmhnak biachim si loin kan i ṭhencheu lio le kan thlavai a kian lio le khi thinphang le thlarau in kan um lio caan a si ca hin ka chunglei in a dihlak in ka tha a nuam kho lo. Cucu keimah santlaih lo zong khi a si kho men i a ruah zia nan ka thiam nak hnga kha pakhatnak ah chim ka duh. I Judah miphun nih hin kum khat chungah hin puai ngan pipi pathum an ngei i cucu zei puai dah si cucun Lanhtak puai, cun hi thlaithar puai le deu puai an si. Lanhtak puai kong cu nan hngalh dih ko. Izipt ram in an chuah i tuufa thisen inn ka cung i ai nehmi paoh kha Pathian vancungmi nih a lanhtak hna i thihnak in an luat i Izipt ram chungin Kanaan ram lei i an kal. Izipt ram an lanhtak le Pathian vancungmi nih chungkhar hna him tein a lanhtak hna philhlonak puai kha a si. Cucu an puai pakhatnak. A pahnihnak cu thlaithar puai hi si. Thlaithar hi a thar lei khin si loin rawl ṭuan dih hnu i Pathian sin i lawmhnak an chimnak puai ahhin hman a si i thingthei le mitsur an lawh an ṭuan dih hnu i an tuahmi Pathian sin i lawmhnak an chimmi puai kha a si. Deu puai kong tu cu nihin ah hin chim kai tim lo i puai pathum an ngei. Cu puai cu hi hna pathum hi an si. Tuchan Khrihfami nih hin a bik in Khrihfa bu he aa pehtlaimi Ni sunglawi ah hin thawhṭhan ni cucu Lanhtak puai he khin aa pehtlaimi si ko. Cun Christmas ni hihi cu Khrih chuah lawmhnak kan tuah tawnmi kha si i cun kum thar ni atu hi Khrihfabu i kum khat chung i kan ni sunglawi ah hin aho paoh ngakchia thlu lo upa thlu lo in kan hngalhmi cu thawhṭhan ni Christmas ni le kum thar ni hi si. Judah miphun caah cun Lanhtak puai, thlaithar puai le deu puai hi a si ve. I nihin ah hin zeidang tampi kong chim kai tim lo i thlaithar puai nih ai tinhmi le thlaithar puai an hman ningcang le kannih nih tah zeitindah hmang ve usilaw a ṭha hnga timi pathum te hi chim kai tim. Judah mi nih puai pathum an ngeihmi puai hi puai tiah hi Bible a lettu hna nih puai timi biafang an kan hmanpiak i kannih cu Kawlram Kawl cozah uk penmi kan rak si tikah puai timi hi Kawl holh a si. A sullam te kha vun theihthiam lo ahcun khi entertainment bantuk pio puai sun puai bantuk ah khin kan ruah sual lai ti khi ka phang. Puai cu a sullam cu cu bantuk cu a sawh ko Kawl holh a si caah Kawl nih hin senhla ya ti puai timi an ngei. Zeicahdah Kawl nih thla fatin te puai an ngeih ti ahcun an philosophy ah khin Kawl, Kawl philosophy ah mibu pi i hawikomh le i hmuh i ton le kui le lam le hlawptlo ah khin uk le pen a fawi deuh ti hi an philosophy si. Minung hi rian i fial i he rian hrang ṭuan i sawmnak in puai i sawm ah hin kan lung hi ai ai nge deuh. Rian ṭuan i sawm ahcun ahohmanh e nan ti dih ko lai. Sinain puai ah kal a si ti ahcun nan hlawp a tlo dih ko lai. Khakha philosophy a thiammi hna nih an rak ruah i puai lei kap in mi hi an rak hip hna i cucu a biafang nih a chuahpimi cu si. Asinain Judah miphun nih an tuahmi hi Lanhtak puai le Thlaithar puai le Deu puai hi cu bantuk philosophy hmang in an tuahmi si lo. Annih nih cun an i tinhmi cu Pathian upatnak caah a si tiah a ti. Khi Exodus dal 30 le dal li, Leviticus dal 23 te hna hin tampi nan hmuh lai. Hi puai hi Pathian upatnak caah tuah a si lai ti hi Judah mi hna i nawlbia bantuk i an i pekmi cu a si. Puai biafang nih hin entertainment bantuk lei caah si loin ceremony lei caah hin an rak i forhmi le an rak i chimhrelhmi, an rak i cawnpiakmi kha a si i thlaithar puai hi entertainment caah si loin Pathian upatnak caah tuah ding ah hin annih nih an i cawnpiakmi si. Cu puai nan rat tikah kut ro in nan ra lai lo ti si. Atu hi HBC hi Khrihfabu kan innchungkhar hi 520 fai, 520 in 50 kar a tlawm ai ṭhial kammi a lut a chuakmi ai um caah 520 ti ko usih. 520 nih hin kan thlaithar hi hi zat hi si kaw kut ro i a rami hi kan tlawm bak lo ti hi a keimah ka hmuh ning si ka palh sual cun ka ngaithiam u. Zeicahdah dah thlaithar Pathian upatnak ni sunglawi kan rat tikah kut ro in kan rat Bible caah ṭha tein hi bantuk Pathian upatnak ni nan rat tikah nan kut ro in nan ra lai lo tiah Judah mi cu nawlbia bantukin an i chim an i cawnpiak. Sinain kut ro in kan ratmi hi Bible kan zoh lo ca le kan hngalh lo ca le kan chim lo caah si dawh a lo ko tiah ka ruah. Kutro in rat hrimhrim ding a si lo. Pathian upatnak ahcun minung le minung hmanh cu pei puai ni le a zeimaw ṭhat ni ahcun kutro in an sinah kan kal ngam tawn lo kha Pathian hmai ah Pathian upatnak ni le Pathian lawmhnak pek ni ah zia kutro in kan rat. A cheu nih cun lo le dum cu pei kan ngeih lo cu, thlai kan thlak lo cu, thing kuang rampar kan cin lo cu nan ti lai. A hmaan, hihi Thanksgiving hi le hihi thlaithar he hin ai pehtlaih ning te kha Thanksgiving hi America ram i Khrihfami hna nih an rak thawk i kum zabu 15 hrawng khin America ram cu Khrihfami tampi zalon duh ah America ram an fuh i an umnak hmun le hma si caah khan annih cu an i cawnpiak i a hlan ahcun America khi lothlo thingphor ve khi an rak si ko. Hi industrial revolution hlan sehmuh taw hlan zi hlan paoh khi America ram khi lothlo thingphor an rak si ve. Cu tikah cun Pathian an upat tikah hi kan lothlo kan thingphorhnak in kum khat chung i kan kum voi hi Pathian nih van ruah a surter, ni a tlanter, a kheuhter i a theipar a chuahter caah Pathian upat pek ni kan ser lai i kan thlawh kan ṭuanmi a kum voi in Pathian kan pek lai an ti ni a si ko caah khakhan a hun i thawk i atu ahcun American ram cu an ṭhancho tuk tikah lothlo thingphor hi an tlawmte. Fama timi hi vei kannih nih ṭawngtu le tama tiah Kawl holh in an leh i kannih nih cun lothlo tiah kan leh ko lai. American ram te hna i farmer cu mirum bak khi an si. Vawlei a ngei khomi, lei a ṭuan khomi, thlai a thla khomi, hihi mirum ṭhe bak khi an si. Cucu farmer an si. Cu hna nih cun an ṭuanmi hi a ti ti awk ṭha lo, a ngan a kau tuk i a tam tuk an ngei ve i kha pawl nih hin hi bantuk hi an tuah theng ti lo i zei in dah an tuah ti cun Thanksgiving in an tuah i atu nai ka chim hmasami lunglawmh pekchanh ni ah khan an hman. Cucu an hmanmi cu rian ṭuan kho ti lomi, rian lo a thlo kho ve lo, khi pawcawmnak rian ah a ṭuan kho ti lomi, pension a la cangmi le mi tlamtling lo le kut ke chambau le a zengmi, a zawmi hna kha an ṭuanmi chungin an sinah kha bantuk mi chambau hna sin i lawmhnak an chimmi ni ah khan an hun i thleng i cucu November zarh thumnak i cacawn nili ni ah hin an tuah tawn tiah Google le vaya internet ah khan va kau law fiang ten a kum le a caan le an tuah ning cang le an tuah tawn ning le vialte kha ṭha tein nan hmuh ko lai. Sihmanhsehlaw kannih hika Laimi nih cun thlaithar zarh kan ti tikah hika i kan cin kan thlak kan dum kan hau kan lo chungin a chuakmi thei le par hna kan zuat kan khalhmi hna chungin kan hmuhmi in Pathian sin i kan pekchanhmi ni ah kan rel i rian kan ṭuanmi, kan hlawh kan thaimi, chaw kan dawr i kan hmuh kan temmi chungin pek kha kan lungthin ah a um rua lo i cucaah cun hi kan pekmi hi zoh tikah kum khat hnu kum khat in a zormi kan lo. Hi kan chan le kan caan hi vun ta vun peh ton ta sih. Vawleicung mifim hna thil umtuning a tuakmi hna nih hin rai le ral le mangṭam hi a dot dot in aa pehtlai. Amah le a changchang bakin an ra lai tiah mifim nih cun an ti. 2019 ah Covid rai in vawleicung pi 2019 le 20 hi Covid nih hin a vun kan nok ciammam i ahohmanh luat loin rai kong ah kan buai. Thonghnih le kum 20 tiang a kan zunh. 21 tiang hi a vun kan nok chih rih. 21 in ral a chuak ciammam i kan ram cu ukpennak a ṭhat lo ruangah nihin ni tiang kan i hlip phuak kho lo i kan chim hmasa bantukin chungkhar tling lo le riangvai in a kan tuahtu cu ral a si. Cu ral nih a chuahpi laimi cu mangṭam a si lai. Mangṭam a muithlam kan hmuhmi cu hi thlaithar kan pekmi a zor thluahmah mi hi mangṭam hi a muisam si cang. Thlai kan thlakmi a tlawm le kan zunmi a tlawm cu mangṭam a rat lainak i a muithlam a si cang. Cucaah cun kannih nih cun zeihmanh tuah khawhmi kan ngeih lo lioah zeizong vialte ti khotu Pathian sin i kan nunnak hi fak deuh i kan i pekchanh lo le Pathian he kan i pehtlaihnak a feh chin lo ahcun mangṭam nih a rauh hlan ah a kan den lai ti hi ruah chung khawh a si. Cucaah cun ralrin tein kan thil tuahmi vialte le sul le lam hi lungfim tein pehton in Pathian he fak deuh le thuk deuh le kau deuh in i pehtlaih ding ah hin sawm kan duh hna. A pahnihnak ah Judah mi nih thlaithar an tawlrel ning hi Baibal i kan hmuh ning ahcun Levi mi le nan lak i khua a sami khual le pangei lo nuhmei hna he cun Bawipa nan Pathian hmaiah nan i lawm lai a ti. A ngeimi thlai a thla kho i theipar a zun khomi hna chungkhar nih thlaithar kha an rak chuahpi tikah Levi Levi cu Pathian rian a ṭuan i lo a thlo kho a lo thlawhnak caan a ngei ve lomi lo rian a ṭuan lomi hna kha an rak si. Cun an lakah khual atu ah kan lakah hin kan duh na lo loin khual a ram kan zaam tak i ral ruangah kan sinah a ra dormi khual kan ngei. Kan Khrihfabu ah inn dawng in inn nga member ah an ra lut Falam lei in kan unau an si. Cu bantuk hna cun pangei lo hna pangei lo cu ngakṭah khi a si ko. Cun nuhmei nuhmei zong cu va a rak ngei nain a va nih a thihtakmi pawl hihi cu Judah nunphung khi a chimmi si mu. Judah nunphung i an chimmi kha si. Nuhmei hna he cun cu thlaithar lunglawmhnak cu nan i hrawm lai tiah a ti. Kannih Caan a rak ṭhat deuh lio acozah a ṭhat ṭhat lo kha va um ko sehlaw zeidang ral le rai kan ton hlan i ningcang deuh i khua kan rak sak lio ah khan thlaithar cu hi plastic kan phahmi a lonh tiang khi a khat in a rak khat. Cu lio ah cun Khrihfabu chung i Pathian rianṭuantu hna Khrihfa upa, nubu upa, mino upa, pabu upa le EC member le hika kan pawngkam i biaknak lei rianṭuanmi hna le cun biakinn ṭamhtu le cun biakinn he aa pehtlai in thazaang zaanghlei cawi in rian a ṭuanmi hna kha rak cheuhbauh le phawtzamh a si tawn. Asinain Atu cu saṭil hlu rawl hlu tlai hna nih meeting an tuah i kan lak i a rak i dormi hna kan mikhual hna le a herh a bau lo ngei lo dum ngei lo hau ngei lo deuh tete kha hrawmh ding ah tiah biachahnak an tuahmi ka hmuh tikah kaa lawm ngaingai. Cucu Baibal ning tein ah zakhat ah 70 80 kan hun zulh komi a si caah khan ka lung a tling ngaingai. Cucaah cun hi thlaithar kan pekchanhmi a tawnghtham ning le a cheuhbauh ning zong hi Baibal caah an rak ṭial ning ahcun Levi le khual le pangei lo le nuhmei hna he hmunkhat te ah rak i hrawm a si kha kan thinlung ah hin chia in hmailei caan a va ṭhat i a cu bantuk seher awk a an um lo tik caan ahcun a a ṭhatṭhatnak in tawlrel ṭhan zong kha a si te ko lai i atu lio bantuk caan ahcun Baibal nih a kan cawnpiakmi hi kan thinlung ah hun chiah ṭhan kha a tawlrel ningcang ah hin chim ka duh. A si kun ahcun atu kan nih atu lio ah hin ziah thlaithar hi kan kut ro in kan rat hna ti hi ruahnak hun chuah tak khi ka duh. I member hi thongthum renglo kan um i kan thlaithar zoh i a phichuak kha nanmah cio nih tuaktan ko law a siapa cheuhra cheukhat kan pek mission kan pek kutput thawhlawm kan pek ko i rian kan ṭuanmi cu kan pek chanh ko cu ta nan ti lai a si ko. Israel mi zong khamhmuai le mekphek le ai thiang tiangin an rak pek ko nain cu pekmi kha cu anmah le Pathian an i pehtlaihnak i thazaang an laknak ah an rak pek i hi thlaithar puai cu Pathian upatnak Kawl nih thlakhat ah voikhat puai an ngeih bantukin Israel mi zong i Judah mi zong hi kum khat ah Pathian upatnak puai puai thum an ngei i cucu sullam ngei tein an rak tuahmi si. Cu puai paohpaoh ah kut ro in nan ra lai lo, zeicahtiah Bawipa Pathian hmaika in nan chuah tikah kut ro in nan rat awk a si lo a timi hi kan Kawl suatmi chungin ziah phaisa te zong cabawm te nan rak san i mi hihi Pathian upatnak caah ka thlai thar theipar ah tiah kan chuah ko lo. Cu zong cu kan lak i a chambaumi hna, a herh a baumi hna caah hman khawh a si ko ṭung. Cucu hi hnu hmai kum in thlaithar zarhpi kan rat tikah Pathian upatnak he na rat fek fek ko ahcun kut ro in thlaithar ah rat ti lo dingin kan sawm hna. A ṭhami um si ahcun Pathian tu nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.